elegimos estar del lado de Lothor si ustedes tomaban los discos ninja. Qué bueno que aparecieron a tiempo. Qué bueno por ustedes. Ya lo creo. Luchan muy bien, sobre todo ella. Gracias, yo lo tomo como un cumplido. Nos da gusto verlos, pero es hora de comenzar a trabajar. Tommy tiene razón. Ahora tenemos un gran problema por resolver. Entre todos, los derrotaremos. Bien hecho, amigos. Felicitaciones, chicos. ¡Muy bien! Sí. ¡Hola, chicos! Hola, Cam. ¿Qué están haciendo aquí? ¿Así recibes a tu familia? Sí, en especial porque trajimos un obsequio. Sí. Nuestros alumnos. Gracias. Luego de lo que hicieron, estaré en deuda con ustedes por siempre. Ya. ¿Están todos bien? ¿De veras nos creíste malvadas? Actuábamos, Primor. ¿De nuevo? Somos lentas para aprender. Al quitarle los poderes a Lothor, nos queda energía para llevar adelante una sola batalla. Nada más. Está bien, los tenemos a ustedes. Hicieron su trabajo. Ahora nos toca continuar a nosotros. Todavía hay algo que no entiendo. ¿Qué es Dustin? ¿Quién rescató al sensei? Creo que podemos responder eso. Sí. Vamos, pelea, pelea. ¿No tienes miedo? ¿Qué? ¿Tienen idea de lo pesado que es? Sí. Hey, Sensei, tendría que comer menos galletas con el té. Trataré de no olvidarlo. Por suerte ya volví a la normalidad. Yo quiero volver a la normalidad. Sí, pero antes a morder el polvo. Gracias, amiga. ¡Suerte! Vamos a ganar. ¡Suerte! Bien, tenemos los permisos de prensa, la cámara, el micrófono y la laca para el cabello. Tenemos todo. Tan solo falta hallar a Blake Bradley y conseguir la entrevista. Capri, ¿viste a esa chica? ¿No te parece deslumbrante? Devin, ¿viste a esa chica? ¿No te parece deslumbrante? Pero yo soy mucho más bonita.